Тынчы тоғысы үстердің бір сыл сағыттан ұла, бұл фашистка Германия, Советский Союзға сабат өхірі білден бар бұды. Ол тұғына болылағына беге разведчиктер бұд салалттаға генеріне штабқа тие білдер әлдер еді. О күрдік Жапонияға үлелер беге разведчик бұд журналист. Тынчы тоғысы үстердің бір сыл бес егер Германия Советский Союзға сабат өхірден сибеденені үппіда. Олерен беге дойды бұд үрдігі салалтата жолан Сталин. Фашистка Германия тоқта жек берімен. Кенеға бұл сабат өхірге бейді бір жіні хуақ бұл оқтақ. Ол гынан баран серіге білімнен еқтақ бітден бәлетекені тұтыс бұды. Инегінен арға қырынысы тілері тұққары, онынан тұғынша танкалақ, пушкалақ, минометтақ, бомбардировшықтар, истребителлер құрдық. Сәрі себінен сәбілен мит 204-дің дивизия бұ тоғанен керері білімненен тұрары. Фашистка Германия 204-дің дивизиеті. Европа құзуда астываларын үнтірус қаллабыт, серіге күгір бұт, опытыр бұт сері еттер еді. Онтан бігігі частар бұт, күгіл армия частары. Арға Украина, онна арға Белорусия серігер отығар саңа көхен кәлбіттері. Итінне бәргөтіні үлі саңа дүй ұтылан бар бұта. Аны тұран ұрыққы қырыны саға бар бәргөтіні үлері ажатан кәбіс біттірі. Иті бастықы сәрі кампания тігер бәт ұлаққан оқсулақ әбітеті. Онтан тұхынша тоғысы үстердің бір сыл бәсігін сүлбек күнігінік ікі күнігер сасырды түет жасқа. Фашистка Германия сомилеттері Советский Союз бөдөн қораттарын бомбалыдылар. Онына бұл 204-дің дивизия тоғаннан кейлер. Сәрі сағаланар. Советский бұрылытыстыға үті күнге. Хайбылыңнен орар, онына етер. Бұл фашистка Германия бігеға сабат үстеден. Бұл маңнық... Сайдылақ омықтарға, сайдылақ сударыстығыларға қағанды бол батақ сейген түбелтеден. Бұл сәрі сағылыныта Германия жалтатын, жолан дейтілер, әппеті барытын сүгіқтіреді. Итінтен ұла сасыныгар, ола ата бәсігін сүлбе үскінігер, Советский Союзға мобилизация білдірілдер. Онтан фашистка Германия серілері үст тұғайынан тоғаннан керелдер. Құтығы бөлік армиялар Ленинград тұғайытынан, кейін бөлік армиялар Москва тұғайытынан, соғырыңы бөлік армия өтті кейіп, деке кімен кел біттірі. Соғычыта бәт болан, өстіғақ бастығы күндерге түргеннік кімен кейрен бәт әлбәк қораты дәремінелері үлбіта. Сәрі хағыламыта сәттіс күнігер, Минске қорат өстіғақтар үлілергер кел біті. Ол әрін Қырынысаға тұрбұт кереппәс, Брест кереппәе, үті кәмге сәрілер оғын сүтер бәтәға. Кені бұл білес қоратын көміскә әчілері. Бәт өргі дері әрелес бітті. Бейді кейі бәрінмәкке бары өстәу ұтады сәрелес біттірін біхеге білі біт. Балағыны ең
сағланы тігір, өстек, құтығу бөлігін армията. Тоғаннен кейден, үз Прибалтика республикаларын таян Ленинград тоғай тігір, бұ аннен кейдбіде. Итінне Ленинград ұлық тақтыра, апалчене тәрібіттіре, бұ апалченеден тұғы. Апалченеден призыпқа қабылыват жонлар. Бейлері бағат түнен серейлігер әбіттер. Ол апалченеға сағаттан бастықыннан түгінші 94-5 сыл, 5 иын серей болы ағайық қонуғына кандидатқа десетті асетін көміске әбіт Никон Семенович араманап апалченеға келбеді. Сәрі сағылан атын кітір. Кені бұл қағында сәріге өреметек апалчене жонлары Колпинаден Ленинград тағынағы Коракқа, Күргіхіға онына сұрдықтығына бұсты бұта. Бұл арманап Никон Семенович Сұрыйбұт үлеті кеннеке Ясак Якутийден 18 векеден бәт жоғынна кенеге тақсан білеген историктар онына бейге бары тұттабыт. Онтан Москва тұхайытынан тоға аннен кейрі Смоленскайынан бар бұта. Бұл Смоленскай бұлыр-бұлыр гыттан Москва күлюхе ден аттан әреді. Итінне қан тоқтуулақ қыргығыла кәнілеріттен күхіл армия сәрейлері чөгүй бұттара. Ите кәмінге Киепке, Киеп тұға етінен. Әмия, күйістәк ұтарсығыны күхіл армия саллаттыра, бойыттыра, оңыр бұттыра, қосынлық сәрейлес біттіре. Ол әрін, қоту өттінен, бұл Ленинград онына Москва түнен тоға аннен кейрі олыс әлбәк сірі үлбіп болан Киевы қоты түттен тоға аннен кейрін үліқтарын сөптен фронт командующе Буденнай Сталинға білдері хатабыд. Онуқа Сталин қаяндағыны тұрулығын Киевы үліқтарына Украинаны сөтеребетті. Онуқа немес фашистарын серилерін білдер генералыра Гудериян, онына Клеш танкова дивизиялары құтыттан, онына соғыруттан тоғаннен керенлер түйет армияны беге түйет армия бұтын түгіріптен көбейді. Киев анығар оның балағын үйін бүтүтігер хетті үстігінші кейі өлбіте онына білен түвес біте. Үйді құрдық соғыру бөлік армиялар аны Қырымға тоғы көтін келбіттірі, онына Севастополь қораты асадала бұттыра. Онтан балағын үйіттен ұла Ленинград блокадата сағыланан барар. Өстек Москва тұға етінен кемен кейден, бұл Москва істенелерігер кәлі ден, жүғата ден білдірі дойды үрдінен тарғанар. Иті соғыстақ, соғдаллақ күнлерге Москва жона өстек танкылары келбетіндер ден ол тұға етінен бәдәлбәк дерін қағылары оңыр бұттыра. Траншейлері онына Әбдекейін әкентемінің Коркина бігі институт директорінің өрсілдар көлілі әбіті, кені ол кәмінге Москва институтқа үйелінер әті. Сәрі қағылан бұтын кәніне, үйрек тәріттелері сауылы бұтын кәніне, кені әмия ғыржданскай нәхеленені күтары, бұл траншейлері қағылға күттіңі ұлбіті.
Эти гражданской нехлене корсун бухыта, то есть така киндери сотору-сотору келен немес бомбардировщиктора бомбы бағыны парағалылар эбит, элбек сүті, өлірі, тақсыбыта онна кене қарағар ойылымытын кеннеке бейтін ақтыртығар сұруй бұта. Онтан опалченияға болдағына, эмие Москва корот институту аспирантурага үйренер Захар Васильевич Гоголев кини килбите. Онна кахан опалчения кыгыл армия регулярне частыргар колбонуар дери. Онна колбонутун да кенне Москва анныгар корсунук кодуттук серилеспите. Ол кыргыга кене корсунун ихин кыгыл сулус орденынан наградыламыта. Аны итекемге тоқта сүддәк тымныйлар түспіттере, ите тымныйларга копаға хытар жоннар, үлүйелер, тоңоллар, каталлар ете, окуддук ким Захар Васильевич Гоголев эмие үлүйен, илитин үлүтен госпиталга килбите, төхөде илитин үлүтен серилер кыгыттан таксыбытын үлдүнен, син бир бу кыгыл армия регулярны частырыттан, строевой, боевой частырыттан таксыбакка серилеспите. Ити курдук бехиги кыгыл армия быт, өстөк эмиске сават үхүтүттен, төхөде корсунук серилеспитин ихин. Бед элбек куорапыт өстөк илитигер килбите, онна онна ол тылга калбыт нелене партизаннары этереттерин териен бу неместери кенилериттен кыдысыга сериге серилехини терибиттер. Ити кем бихека ордук сүдүктө акемете. Колобур тыгынчы тоосу түрдөн бир ылакка 5 миллионна кыгыл армия 4 миллион кереңе кейте сери бастыкы сылыгар. Түрдөн 5 ылакка сүдүктөмбите, өтбүтө, билеңетибеспите.